aucun nuage, le soleil brille. En bas, seul avec ma rage, j'essaie de vivre. Cette vie amère ne me laisse qu'un goût de pluie. Sommes-nous en enfer ou sommes-nous au paradis? Je sais, le paradis sur cette terre se trouve du pied sous terre. Donc il est clair que nous sommes en enfer. Mais que faire? Que faire pour vivre bien? Sans être obligé de donner son cul tous les matins. À misère, misère, quand tu nous tiens. Il est vraiment dur de rester sur le droit chemin. De plus, lorsque l'on veut sortir de cette vie morose, on a beau frapper mais toutes les portes restent closes. C'est la vie, c'est la vie. Les gens sont ainsi, pour la plupart d'entre eux c'est tout pour toi et rien pour lui. Mais voilà, voilà, les gens sont comme cela. L'argent leur brûle les doigts mais leur cœur reste froid. Et quand tout autour de moi je vois que l'indifférence et l'égoïsme tuent parfois. Alors je prie le Seigneur et je garde la foi. Et je me dis qu'après la pluie le beau temps viendra. Sur moi tombe la pluie, goutte après goutte, le goutte m'envahit. Sommes-nous en enfer ou sommes-nous au paradis? Serais-je mieux ailleurs ou suis-je bien ici? Mais ici, ici, il y a trop d'enfants qui pleurent de misère. Ici, il y a trop d'enfants qui meurent dans des guerres. Stupide, commandité par des hommes trop cupides, avides. Le jeu des hommes politiques est trop perfide. Mais pourquoi, pourquoi font-ils tout cela? Ces gens-là font les lois pour en fait devenir les rois. Ils nous prennent pour des cons. Ah, ils rigolent avec des gens qui battent la nuit dans des cartons. Donc faites bien attention, car les jeunes aujourd'hui sont en pleine évolution. Les jeunes sont enfin prêts pour la révolution, car la rébellion est la seule des solutions. Le dos au mur ne doit plus être notre position. Donc je prie le Seigneur et je garde la foi. Après la pluie, le beau temps vient. Son être fout le camp, mais elle court après lui, elle croit le rattraper. Mais de suite il s'enfuit. Pour elle tout est gris, autour d'elle c'est la nuit. Toutes les couleurs de sa vie aujourd'hui sont parties. Elle a connu l'automne, le printemps, puis l'hiver. Elle a à peine 20 ans, mais sa vie est...